Amabali eBhayibhile libhalwe ngu-Olivia Price. Imifanekiso nguMelanie Mitchell. uThixo wadala izulu nomhlaba, ukukhanya, umhlaba, ulwandle nesibhakabhaka. Wadala inyanga, iinkwenkwezi, nelanga wazibeka phezulu. Emva koko uThixo wadala izidalwa ezinhle, ezinkulu nezincinane. Kwihlabathi lakhe elikhulu waba nendawo yazo zonke yokuhlala. Mandulo phaya kwabakho unogumbo, laza ilizwe lanemvula enkulu kwanobumnyama. Kodwa uNowa nezilwanyana zikaThixo zazikhuselekile, zidada phezu kwamanzi ngomkhumbi omkhulu owenziwe ngomthi. Ngenye imini imvula yathi nqumama, uNowa wanquma waze wakhulula ihobe elimhlophe. uThixo wadala umnyama ukusinika umqondiso wothando lwakhe. Ngenye imini uYona akazange ahambe ngokomyalelo kaThixo. Endaweni yoko waya elwandle waza waginywa ngumnenga omkhulu, nto leyo eyenza uYona ukuba azive emncinane okukwentakumba. uYona wacela uncedo kuThixo, waze umnenga wamtyekezela ngaphandle elunxwemeni. uYona wambulela uThixo waze wathembisa ukuba akasokuze aphinde angaphulaphuli kwakhona. uThixo wamthanda waze wamkhusela uDaniel, ngokuba uDaniel wayemkholisa kwaye eyindoda elungileyo nehlakaniphileyo. Ngenye imini uDaniel wangena emqolombeni wahlangana neengonyama. uDaniel wathandaza kuThixo uba amkhusele, waze uThixo wayiva imithandazo yakhe. Iingonyama zikaDaniel zamlulamela, oku konoopopi abangamabhera. Emva kwemini ende uMaria noYosefu babediniwe kwaye befuna ukukhe baphumle ngobo busuku. Kodwa igumbi ababenokulifumana yayisisitali samahashe ngaphantsi kwenkwenkwezi ekhazimla ngokuqaqambileyo. Ngobo busuku usana olunguYesu lazalwa, baze abelusi nezilwanyana bahlangana kwalapho bezokumamela iingoma eziyolisayo zivunywa ziingelosi. Umalusi olungileyo wayewuthanda umhlambi wakhe kwaye ebonakalisa ububele kuzo zonke izilwanyana. Ngoko xa ithe enye yezimvu ezincinane yalahleka, umalusi olungileyo akayishinga semva. Umalusi olungileyo uyayifuna ayifumane, ukhangela kwindawo yonke de ayifumane. Njengomalusi olungileyo, uThixo ukukhangela esemazulwini, ekukhokela kwaye ekukhusela ngothando lwakhe olungapheliyo. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.